ükskord ammu elas Sherwoodi metsas lindprii Robin Hood koos oma meestega. Nad röövisid rikkaid ja viisid saagi vaestele. Nad ajasid alati õiglust taga ega sallinud valitsevat kurja šeriffi silmaotsaski. Ühel kaunil suvepäeval oli Robin teel tagasi väikesesse metsasallu, kus ta koos oma meestega laagris oli. Sinna jõudmiseks pidi ta ületama oja. Ainus võimalus oli kõndida mööda palki, mis oli üle oja pandud. Robin astus just palgile, kui nägi, et oja teiselt kaldalt läheneb keegi mees. Selle mehe riided polnud rohelist värvi nagu Robinil. Ta kandis hoopis loomanahku ja nägi välja nagu kütt. Robin polnud enne nii suurt kasvu meest näinudki. Too oli tõeline hiiglane ning käes oli tal veelgi pikem tammepuust toigas. Astu kõrvale. Siit saab vaid üks mees korraga üle minna, hüüdis Robin tundmatule. Astu ise kõrvale. Ma lähen kohtuma kuulsa lindprii Robin Hoodiga. Ma tahan tema meestega ühineda ja mul on iga minut arvel, vastas hiiglaslik mees. Robin hakkas naerma ning mõtles endamisi. Ma saan kohe siinsamas ta tugevuse ja vapruse proovile panna. Vaatame, kas ta sobib mu meeste hulka. Hiiglane, ma ütlen veel kord. Astu kõrvale ja lase mind mööda, hüüdis Robin ja vehkis ähvardavalt oma kaikaga. Kui sa tagasi ei astu, siis ei jää mul muud üle, kui sinuga võidelda, vastas mees ning hüppas ettepoole. Kaks meest said palgi keskel kokku ning asusid oma toigastega raevukalt vehkima. Robin andis mehele tugeva hoobi kõhtu, kuid teine vaid naeris selle peale. Kas sa kõditad mind? Küsis ta. Suur meer sihtis kepiga Robini jalgu, kuid Robin aimas seda ette. Ta hüppas kõrgele õhku, nii et toigas vuhises ta jalge alt läbi. Robin maandus tagasi palgile nõtkelt nagu kass. Nad võitlesid edasi ja Robin küsis, kas sa oled vibu ja nooltega sama osav kui selle toikaga? Jaa, ma saan miili kauguselt õunale pihta, vastas teine. Võib-olla tasuks ta tõesti oma meeste hulka võtta, mõtles Robin. Hiiglane, aga vibutas jälle oma toigast ning Robin pidi end kähku tahapoole kallutama, et mitte pihta saada. Sa lõhnad nii, nagu peaksid end väike pesema, muigas Robin. Las ma aitan siin natuke. Robin lõi mehele tugevasti vastu külge, üritades teda hoia lükata. Aga hiiglane oli nii tugev, et see löök ei pannud teda isegi kõikuma. Selle asemel kostitas ta Robinit löögirahega, kuid Robin põikles nende eest osavalt ära. Nad võitlesid ja võitlesid, kuid kumbki ei kavatsenud alla anda. Robin oli hiiglase jaoks liiga kiire ning hiiglane Robini jaoks liiga tugev. Lõpuks lõi Robin kogu jõust hiiglasele oma toikaga kõhtu. Mees kõikus ning lendas ülepea kaela hoia. Kuid just enne seda õnnestus hiiglasel lüüa Robinit veel viimast korda jalgadesse ja ka Robin lendas laia kaarega vette. Mõlemad võitlejad ligunesid nüüd väsinult ojas. Tubli töö, mu sõber. Keegi pole suutnud mulle nii vapralt vastu panna, ütles Robin. Mõlemad võitsime ja mõlemad kaotasime, vastas teine mees naerdes. Aga nüüd pean ma Robin Hoodi üles otsima. Robin Hood tõstis sõrmed huultele ja vilistas oma salavilet. See oli signaal tema meestele. Otse kohe kostis sahinat ja okste praksumist. Põõsad lükati eemale ning neid ümbritses kamp mehi. Punases rüüs Will Scarlett hüppas puuoksale istuma. Luuletaja Alan kargas kõrge rohusest välja ning oli valmis äsja nähtud võitluse kohta ballaadi ette kandma. Kerjus munk Tukk astus puu tagant välja, ise mõnuga kanakoiba järades. Nad olid kõik suure huviga võitlust jälginud. Me oleme siin, Robin, hüüdsid lindpriid. Sina oledki Robin Hood, küsis hiiglane üllatunult ojast välja ronides.
jah, vastas Robin naerdes. ta võttis mütsi peast ning tegi võõra ees sügava kummarduse. kardan, et nüüd ei saa minust iialgi su kambaliiget. ma lükkasin su ju vette, ütles suur mees kurvalt. mida teie arvate? küsis Robin oma meestelt. kas võtame hiiglase enda sekka? kõik ta mehed plaksutasid ja hüüdsid. muidugi. tere tulemast, ütles Robin mehele. sinusugune tugev ja julge mees on meile kindlasti suureks abiks. mis su nimi on? minu nimi on Väike John ja ma olen kütt. ma tahan šerifile kätte maksta, sest ta võttis minult mu maa ära, vastas hiigelkasvumees. Robin naeris südamest ja lausus. sul on veider nimi, hiiglane. ma arvan, et hakkan sind väikeseks Johniks kutsuma. sellest hetkest sai John Väike endale nimeks Väike John. ta astus Robin Hoodi meeste sekka, kes röövisid rikkaid ja jagasid saagi vaestele. Nad olid alati õigluse eest väljas ning võitlesid kurja šerifi vastu. Väike John sattus paljudesse põnevatesse seiklustesse ja elas Sherwoodi metsas õnnelikult oma elupäevade lõpuni.